Ntumoro kuringithanwa na kwithirwa ari na njara yawe kiri kuthukia ruji ntere cha mitheru na njira ya gutarukorwa cibitari ku na kirimpene na arikia kwandikithia ntumiri na mabitha baborithi na uchunkuni nkurukini bwetite na mbere kuringana na OCPD wa Chuka Sub-County Paul Kuria. Kagitino kau nekirite akariba guntu kukuwirane ati mabitha bogima nibetite na mbere kurikia gakanda kuona gutena ugwati bukumira kiri antu baria tayari banywete ruji ruru. Nuntu bakorigaria kiri akariba ntere cha muthenge makumboni mamuro watungu urawankaniti sub-county ya Chuka na ya Muthambi nyuma ya kwethira rukorwa cibitari rutetwe rujeni rwa murojo. Wana nyuma ya akari kuthitanga ontobobo na chibo amona abisa wogima bwa mwire koruora rukororo na korukamata andiki bantheto ba ukinya muro niojo ibaithirite bimwe bya into bibi bitigere rujeni birana amona ndawa ire ikurukitie kagita gutumika chindano intumire amona glove kinyacho intumire tinyingete gola kinireo kuma intake ni tagento 50 meters awire ketwe rwalirwa mete ino ya meare kula ina all sort of that ya clinic moni urawonekanite amona rukororo ureonania into bibi biomba kuigwa biumete clinic imwe ya ntere cheke bumbu Chuka twageria guceria any document ke bano atumi gwate kuma kire ndawa inu malatathi inu irerete no turone muri wererete na twomba ku notice muri no hospital riko na neturambire kunenkera sibu assistance sibu muri ugurania we wa Nderekea Medical Center Kibumpu Junction onto bobo bomba wikira ugwatini anto nkotho barabatomagira ruji rwa murojo bari oba wakulima water project na banaitia murojo mwanka ukinya muroni wa Thagana kwetu twina anto 200 mama tunyaro shiroro na neivasi nitumanenkagira institutions nitunenkagira neivas urio tinaru twina facilities ta nyamwira ta water kiosk nitunenkagira ketho ni antu ba local mama tikomba gwa afford gwikira nyamwira ndititha ino tule akari tutikunywangeria no isiruro ana tukuria thirikari ketho no isetwikire muburo ndawa nuntu na into iri iriku into tasamaki cionthe iri atarini intake cha mirandi ya ruji iraire na itia bantu agaende ichingitwe mwankarira thirikari ikeja na weru ati ruji ruru kaigwa rukutherwa gutumika akariba baba kendaga mwenyangiojo ajukirwe tagarire kirera kiwatho muntu arenda yukirwa atua nikenda baba bangi na baba muntu ena clinic kana muntu kwenda gutawisti yae athingatia the proper procedure kalabati ukita katake yawe akathi general hospital Chuka general hospital akathi akabira kore incinerator ikabebirwa bo rero twenda maundu madinga towega nuntu ritukumaka nuntu akia kwa health yetu ya mwiri na tutikumenya ni antu bawira ririku kana ni kuroga antu kana atia mwene kliniki eno ende na ndikirito barua iruongirwo gimabo mwingi rwa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi akiuragwa ARS gitumi ya utarukororo wa cibitari muroni onto brande buguchunkuno na bisa ba DCI bamuchi wa Chuka kuringana na OCPD Paul Kuria. Hiyo ripoti pia mwenye ile kliniki ilikuwa inashukiwa amekuja akapiga report na ikawa nasema ile chafu si kutoka kwake na ni kitu ambaye tunachunguza. Naweza sema ni mapema, hatujaenda ndani sana kujua tuthibitishe kwamba ile uchafu ulitoka wapi. Kuria na pete akariwirane ati muruthi ontobobo akawatikana injara endaja ya thirikari na ajukirwe tagarire kiwatho. Uchafu kutoka kwa hospitali ni hatari, tunajua zingine hata ni inaweza kuwa ni sumu na inaweza kuwa ni kitendo baya, na mwenye atapatikana kuhusika na huo uchafu atachukuliwa hatua ya kisheria. Nkiripotera weru weekend kuma ichigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima.